A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Wa 'alimta jahalata hadzihin nafsi wa jimahaha ila ma yadurruha wa yuhlikuha. Fanadharta ilaiha rahmatan laha. Nadharal uqala'i wal ulama'i alladzina yanzuruna fil awaqibi la nadharal juhali was-sibyani alladzina yanzuruna fil hali wa la yaftununa li ghailatil adha wa yanfiruna min mararatid dawa'i. Fa aljimannaha bilijamit taqwa bi an tamna'aha amma la tahtaju ilaihi bil haqiqati min fudulin. Wa alimta, dan telah kamu ketahui akan bodoh ini nafsu dan juahnya nafsu ila ma yadurruha, kepada barang yang memberi mudarat ianya barang akan dianya nafsu. Wa yuhlikuha, dan barang yang membinasakan ia, dan membinasakan ia barang akan dianya nafsu. Fanadharta ilaiha, maka engkau tilik kepadanya nafsu, rahmatan laha, karena sayang baginya nafsu, nadharal uqala'i wal ulama'i, akan sebagai tilik orang-orang yang berakal dan orang-orang yang berilmu, alladzina yanzuruna fil awaqib, yaitu alladzi yang menilik oleh mereka itu pada segala akibat. La nadharal juhali, bukan tilik orang-orang bodoh dan kanak-kanak. Alladzina, yaitu alladzi yang menilik oleh mereka itu fil hali, pada ketika itu atau pada saat ini. Jadi likot ka lheueh neupeuturi bak geutanyoe teuntang nafsu. Sehingga ka tateupeue lé geutanyoe bahwa nafsu nyan bodoh. Hana jiteupeue teuh nyang bermanfaat dan hana jiteupeue teuh nyang meularat. Bahkan digiring geutanyoe kepada sesuatu yang meularat. Digiring geutanyoe kepada sesuatu yang jeuet keu meularat dan kepada sesuatu yang membinasakan. Seandai jih nafsu nyan carông, ya, sungguh han digiring, ya, geutanyoe kepada yang mudarat dan kepada yang membinasakan. Jadi nafsu inoe meunan jih peue kheun keukuatan, ya, keukuatan, peue kheun keukuatan marah, kekuatan syahwat, keinginan-keinginan dan selera-selera. Jadi, selera geutanyoe kepada yang melarat dan kepada yang membinasakan. Nyang keunan hawa geutanyoe. Nyan tanda bahwa nafsu nyan adalah bodoh. Watée ka tateupeue meunan, fanadharta ilaiha, maka engkau tilik kepadanya nafsu akan, maka engkau tilik kepadanya nafsu karena sayang baginya nafsu akan sebagai tilik orang yang berakal dan orang yang berilmu. Ya, karena ka tateupeue nafsu nyan, selera-selera geutanyoe nyan bodoh dan bulo jih, juah jih kepada sesuatu yang jeuet keu mudarat, yang jeuet keu membinasakan, ya, maka lé geutanyoe harus tatilik kepada nafsu nyan karena tasayang keu jih deungon tilik ureuëng nyang berakal dan ureuëng nyang berilmu. Karena watée keinginan-keinginan nyan, selera-selera nyan igiring geutanyoe kepada yang membinasakan, akhir jih roh geutanyoe juga binasa. Ya, roh geutanyoe juga mudarat. Maka beutasayang keu nafsu, ya, supaya jih beuseulamat. Pandangan tilik ureuëng nyang berakal, ureuëng nyang berilmu adalah tilik kepada akibat. Kalon kepada akibat. Ya. Kon kalon kepada sebab. Ujong ya kalon. Nyoe ureuëng nyang berakal watée keuneuk peubuet barang kapeue nyoe kalon ujong jih. Ya, ujong jih, ujong daripada perbuatan, final daripada perbuatan geutanyoe nyan manfaat atau mudarat. Meunyoe akibat jih meularat, bèk tapeubuet. Akibat jih sia-sia, bèk tapeubuet. Ya, walaupun sebab jih nampak jih indah atau nampak jih menyenangkan. Tapi bila ujong jih jeuet keu meularat, nyan bèk tapeubuet. La nadharal juhal, bukan tilik orang-orang bodoh. Kon tilik ureuëng bodoh, kon tilik aneuk miet. Ya, jadi meunyoe pandangan ureuëng bodoh, pandangan aneuk miet, nyan ya ikalon jih bak saat nyoe ikalon. Kon ikalon ukeue jih. Ya. Jadi pantauan aneuk miet pada saat ini bukan akhir daripada sebuah perbuatan. Ureuëng bodoh geuh nyan cit. Wala yaftununa li ghailatil adha. Dan tidak cerdiklah mereka itu, ya, bagi binasa, bagi tipu kan. Bagi binasa menyakiti. Wa yanfiruna, dan larilah mereka itu, orang bodoh dan kanak-kanak, min mararatid dawa, daripada pahit obat. Jadi aneuk miet nyan hana fatanah bak jih. Nah. Hana fatanah. terhadap sesuatu yang menyakiti, yang bisa membinasakan. Hana cerdik jih. Tinggai boh contoh inoe bak ubat, phét ubat. Aneuk miet pakon han item jieb ubat, karena nazar jih fil hal. Ubat nyan watée tajieb phét. Padahai akibat daripada jieb ubat puléh. Secara adat, akibat daripada jieb ubat puléh. Rasa ubat watée tajieb phét. Karena jih kanak-kanak, karena jih bodoh, maka nyang phét-phét nyan jih hana galak ai. Walaupun di ujong phét nyan na puléh. Sakét han ék theun. Galak jih keu bék sakét. Seandai jih aneuk miet nyan cerdas, sungguh ilakée ubat bak ureuëng chik jih. Ya, nyang phét-phét nyan ilakée. Keupeue ilakée? Karena jih galak kepada puléh. Ya, igalak keu meu'en-meu'en. Ya. Ipike lé aneuk miet, ureuëng chik nyang peujieb ubat keu jih geuilanya jih. Padahai geusayang keu jih. Putra geusayang, galak geuh aneuk geubeu sehat, galak geuh aneuk geubeu jieb meu'en-meu'en lagée aneuk-aneuk miet laén. Ya, tapi orang yang bodoh dan anak-anak tidak tahu apa yang terkandung di dalam obat dan tidak tahu apa yang dimaksudkan oleh orang tuanya. Maka dibantah dan dimeulawan. Nyan, bah. Oleh karena nyan, فألجمنها. بلجام التقوى. Maka kekangi olehmu benar-benar akan dianya nafsu dengan kekang takwa. فألجمن, nyan ka hana payah tuléh benar-benar. Tambah nun tokét. Ya. فألجمن, maka kekang olehmu. Karena na nun tokét, nyang taboh makna awai kan, maka keubit-keubit kekang olehmu, atau kekang olehmu keubit-keubit akan dianya nafsu dengan kekang takwa. Jadi karena nafsu nyan juah, karena nafsu nyan liar, ya, geuyue boh kekang jih. Ya, supaya jih terkendali. Lagée kuda. Ya, kuda mangat bisa takendalikan lé geutanyoe, harus na kekang. Ya, nyang bak keubeue taloe idong. Ya, yue pakai kekang nyan. Ya, untuk nafsu, yaitu kekang takwa. Kiban surah, بأن تمنعها, dengan bahwa engkau cegah akan dianya nafsu, عما, jauh daripada barang, لا تحتاج إليه, yang tidak kamu hajati kepadanya barang, بالحقيقة, dengan sebenarnya. Jadi, tacegah, tahalang nafsu geutanyoe daripada sesuatu yang hana tapeureulée, nyang keubeh buet atra nyan hana tapeureulée. Nyan atra-atra nyang hana tahajati lé geutanyoe. Nyan bék tabiarkan nafsu nyan iheuet atra nyan. Ya, tahalang jih. Peue teuma barang nyang hana geutanyoe hajati, من فضول كلام, daripada berlebihan kalam. Ya, kalam yang lebih. Kalam fudul, kalam nyang hana manfaat uroe akhirat. Hana peureulée. Nyang fudul. Lagée ureuëng tanyong bak ureuëng woe blang, pane neuwoe. Ya? Kalau ureuëng woe blang, tanyong lom pane neuwoe. Nyang ka hana peureulée tanyong, nyang fudul gitu. Peue hana manfaat ngon tatanyong nyan. Hana, fudul. Tateukeudi ka tateupeue gobnyan nyoe geuwoe keudée, nyoe geuwoe Bireuen, nyoe geuwoe idéh blang. Peue hana manfaat keudée, hana cit. Tapi nafeusu tanyoe galai. Teupeurumpok ureuëng woe blang. Pane neuwoe blang. Tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Nyan soe nyang yue? Nafeusu nyang galai katanya. Ta ureuëng geuwoe keudée, geuti jih eungkôt. Pane neuwoe keudée. Peue nyan eungkôt. Kan? Kan cukôp tapike keudroe na tapike. Bela eungkôt gob keudroe na tapike. Ya, ka tateupeue eungkôt, peue tatanyong, peue nyan eungkôt. Ha, nyan fudul. Tanyong atra nyang hana peureulée atau peugah atra nyang hana peureulée. Ya, bahkan na nyang membahayakan ureuëng laén. Tapeugah geutanyoe, takalam geutanyoe nyang hana peureulée, na nyang membahayakan ureuëng laén. Óh lheueh nyan na nyang membinasakan ibadat ureuëng laén. Na nyang menurunkan kadar ibadat ureuëng laén. Ureuëng nyan hana geupeugah bak gob geupuasa. Dudoe ka tatanyong lé tanyoe. Han geuseuôt, hana mangat ngon geutanyoe. Até geuseuôt, takot ria geuh. Ya, atau hana ria watée geuseuôt, tapi ibadat geuh nyan kadar jih ka itreun. Dari ibadat rahasia keu ibadat terang-terangan. Jadi, grade ibadat gob itreun gara-gara geutanyoe peugah haba nyang hana peureulée, fudul. Wa nadharin, dan pandangan, wa ta'amin, makanan, wa talabbusin, dan berpakaian dengan perkara yang rusak, ianya perkara min tuli amalin, daripada panjang angan-angan, au ajalatin, atau tergopoh-gopoh, au hasadi muslimin, atau dengki orang Islam. Na pandangan nyang fudul, atra nyang hana peureulée kalon, takalon. Makanan fudul. Tanyoe peureulée makanan saboh pingan. Ka kuat tuboh, ka kuat badan untuk taibadat. Tatamah saboh pingan treuk, nyan fudul geukheun. Meunyoe hana jeuet keu meularat, meunyoe gara-gara tatamah-tamah nyan jeuet keu meularat, nyan ka hareuem. Heh? Peunoh pruet. Peunoh pruet ngon makanan, ngon ie, lafah, hana pat iduek lé, tinggai lafah bak reukueng jeuet. Ya, di takalon di lafah, tanggai ureuëng kana rab maté. Padahai keu ninoe tok nyang na lafah. Ya, laén ka peunoh ngon bu tu. Ya, nyan até ka meularat, meunan ka hareuem. Maknanya, berpakaian geutanyoe dengan perkara-perkara yang merusakkan. Lagée contoh, panyang angan-angan. Panyang angan-angan nyan khaslatin fasidatin, perkara yang merusakkan. Jadi panyang angan-angan, hana kheun insya Allah nyan panyang angan-angan. Ya? Baik, kita nyang panyang angan seandai jih droe kujeuet keu peue. Langsung ju boh plam nyang kupot. Hana payah pakai runoe. Kan ka angan-angan meunan. Ya? Buet nyang ukeue, peukara nyang ukeue nyan hana meukait ngon insya Allah, nyan salah satu daripada panyang angan-angan. Gimana? Hana saban. Cita-cita ngon amal, meunyoe bahasa Arab, nyoe cita-cita nyan himmah. Sehingga ureuëng kheun-kheun lam hadarah kan himmatur rijal tusqitul jibal. Ya? Himmah. Cita-cita laki-laki itu meruntuhkan gunung. Karena cita-cita, gunong teupeurôi. Ya. Pulang keureupuk. Himmah nyan dua macam. Himmatun aliyatun wa himmatun radiatun. Himmah yang tinggi, himmah yang rendah. Cita-cita yang tinggi, cita-cita yang rendah. Reuncana beujeuet tapeugah kapai. Ya. Nyan peue cita-cita tinggi? Keu, ya. Cita-cita dikatakan tinggi apabila berkaitan dengan ma'alil umur. Cita-cita baru dikatakan tinggi apabila kaitannya dengan perkara-perkara yang tinggi dalam pandangan agama. Nyan baru kheun cita-cita tinggi. Ya. Peue cita-cita kah ni? Ya. Cita-cita lôn beumaté husnul khatimah. Nyan tinggi. Peue cita-cita kah ni? Cita-cita lôn beuglah ilmu fardhu ain. Tinggi. Cita-cita beumalem, tinggi. Cita-cita beujeuet keu presiden. Khék that. Kan? Ya, cita-cita beujeuet presiden nyan. Hana kheun aliyah. Ulôn cita-cita beujeuet keu DPR. Ya, kan? Nyan di ka rendah ju-ju. Nah. Peue cita-cita beujeuet keu dokto, rendah. Nah, ya, rendah nyang cita-cita. Pakon? Karena tidak berkaitan dengan ma'alil umur, tidak berkaitan dengan perkara-perkara yang tinggi dalam pandangan agama. Nah. Jadi, ingat beugét, baru dikatakan cita-cita itu tinggi apabila berkaitan dengan perkara-perkara yang tinggi dalam pandangan agama. Nyan himmatun aliyah. Meunyoe hana berkaitan dengan perkara yang tinggi, nyan himmatun aliyah. Ya, apa kheun himmatun radiah? Himmatun daniah, keu radiah, ya, radiah jelek. Daniah rendah. Nyan bah. Jadi, himmah adalah sebuah target di masa yang akan datang yang dibarengi dengan usaha. Nyan himmah. Na target geutanyoe untuk masa yang akan datang, untuk capai target nyan na tapeugét usaha. Nyan cita-cita. Angan-angan, ya, amal, ya. Ya kheun inoe deungon tulul amal, meunyo amal biasa terjemah deungon angan-angan. Tulul amal, yaitu angan-angan yang tidak dikaitkan dengan insya Allah. Ya. Perkara masa yang akan datang yang hana terkait dengan insya Allah nyan tulul amal. Dosa geude. Ya. Nyan sering lôn peugah. Ya, mungkin karena puih teuingat teuh. Ya. Padub uroe idin, lhèe uroe. Beutôi. Beutôi nggu. Han leubeh. Lhèe uroe langsung geuisa aju. Ya, bak langsung geuisa aju. Ha? Bèk lé takheun keu sulé. Ha, teukeudi na santri nyang jujur, teupeugah lhèe, lhèe memang. Tapi bak peugah lhèe uroe geuisa aju, nyan soe peugah bak geutanyoe tareumpok udép uroe keu lhèe. Ka hana teupeue deh. Ha, nyoe uroe Senin lôn gisa aju. Soe peugah bak geutanyoe uroe Senin tanyoe udép. Nyan watèe tapastikan uroe Senin tagisa aju, sama dengan geutanyoe tapastikan uroe Senin nyan udép deh. Tapastikan uroe Senin nyan geutanyoe sehat deh. Tapastikan uroe Senin nyan geutanyoe na ongkoh moto ngon gisa. Padahai nyan atra nyan mandum adalah gaib. Ya, peue sehat geutanyoe uroe Senin atau sakét, nyan gaib, hana soe teupeue. Illallah, kecuali Allah nyang teupeue. Peue udép teuh uroe Senin nyan gaib, hana soe teupeue selain daripada Allah. Maka watèe tapastikan tagisa uroe Senin nyan, nyan sama dengan geutanyoe ka tameuhuköm deungon peukara nyang gaib. Nyan karena meuhuköm deungon peukara nyang gaib, nyan gara-gara nyan desya. Mangat bèk geukheun tulul amal, mangat bèk meudesya geutanyoe. Kiban, uroe Senin insya Allah lôn gisa. Ya, uroe Senin insya Allah lôn gisa. Padub uroe idin? Peuet, lhèe mantong jeuet. Insya Allah meunyoe lhèe hase. Beuna cit insya Allah inan. Ya, insya Allah meunyoe lhèe uroe hase. Ya. Jadi kon hanya ba ada kait dengan insya Allah. Pada tidak ada kait juga dengan insya Allah. Ya, benar. Ka? Jadi, meunyoe himmah, ya, cita-cita, target, ya, di masa yang akan datang, yang diikuti dengan usaha tempuh jalan, nyan himmah gitu. Bila nyang tatarget nyan, ya, berkaitan jih dengan perkara yang tinggi, nyan geukheun cita-cita geutanyoe tinggi. Bila nyang tatarget nyan hana berkaitan dengan perkara tinggi, nyan geukheun cita-cita geutanyoe rendah. Nyan ban. Nyoe sampoe rendah-rendah mandum. Na cita-cita Abu Malik? Miti untuk pi. Na cita-cita Abu Malik? Nah, amin. Nyan dia masuk pi. Na galak tamong syurga? Ladôm ureueng teuh, na galak kah tamong syurga? Ka galak, ka galak. Peue nyang teuh bak gob ilèe, kan tasok ju, na galak tamong syurga, galak. Ya. Na kalon lôn kalon ceramah. Nah, almarhum, Allahummaghfir lahu, Kiai Haji Maimun Zubair, Bahmun. Ka tuha, neubulée mata, ka putéh. Geudeng lé penceramah. Nyang galak tamong syurga, tunyok jaroe. Langsong Bahmun tunyok jaroe. Nyan geutanyoe ka hana tunyok, meuteu'ah bak aneuk miet geuyue. Nah? Ya, nyang galak tamong syurga tunyok jaroe. Langsong Bahmun tunyok phon. Oke, lom nyoe geutanyoe nyang na penceramah geutanyoe nyan. Soe-soe nyang galak tamong syurga nyan geutanyoe pimpinan hana teu'oh. Ya, kan? Hana teu'oh tabak bak awak nyoe geutanyoe. Tapi Bahmun langsong tunyok. Ya, karena doa. Hah? Ya. Bèk tatanyong bak gob na galak keu kah. Ya. Mang kiban? Nyang galak kah, sidroe ku galak usi. Nah. Ya. Jadi buet-buet nyang gèt-gèt nyan kan beugalak teuh. Ya, dan nyan jeuet keu doa. Nyan ban. Ka. Ya. Oleh nyan ajalah teugopoh-gopoh. Ya. Teugabuek-gabuek untuk peubuet, teugabuek-gabuek lam buet. Nyan dari syaitan. Eh? Ajalah nyang teugopoh-gopoh. Nyan peukara nyang membinasakan. Nah, nyoe kheun ureueng tuha Aceh, buet keubak keubôh teurhôk jeuet keu tuba. Buet keubak keubôh. Nah, mana keubak keubôh nyang keu ajalah nyang teugopoh-gopoh. Teurhôk jeuet keu tuba. Nah. Tajak, kiban keuh? Tajak meulét-meulét trok siuroe lé, nyan tajak tajam. Lé kiban beu keuh, nyan teungoh teuléh. Koyim nyan jak bacut-bacut trok uroe nyan. Até tajak tajam, trok cit. Taneuk jak u Pandrah. Tajam that tajak. Ho trok teuh, u rumoh sakét Fauziah. Hau Bireuen keudeh trok teuh. Nya, padahai meunyoe tajak bacut-bacut, trok teuh u Pandrah. Nya, karena tajam-tajam, peureulée bubagaih that trok, ka keudeh u rumoh sakét Fauziah jiôh lom. Tanyoe ka keu lé lagée baroe. Kan? Nyan woe keu ajalah teuh. Geutanyoe, bèk tajam that jak ajalah. Nyan ureueng lawét nyoe dong kiban keujadian saat kecelakaan. BO meumpok ka meuninggai lé. Ureueng nyan brat-brat meumpok ureueng meuninggai. Lawét nyoe BO meumpok meuninggai ju. Geuyue beuyo teuh. Hah? Ya, koh-koh jalan. Adong koh jalan ureueng tiho ngieng. Tiho tu hana ngieng. Woi, bang, koh syak beda. Ngieng keudeh, uneun. Kosong. Ha, peue kheun na moto. Na deh koh. Ri nyang lewat moto nyan. Geungieng keudeh wie. Kosong. Geukoh aju. Uneun hana ngieng lé. Padahai ilikot moto jih bunoe na moto laén teupeu. Sana geukoh, pa, ibu tu. Nah, u akhirat, ibu deh. Hah? Nah. Nyan gabu anam pue bak koh, eh. Hah? Pulang, tanyoe ya inong-inong, eh. Anam thèe bah dah. Siap teungoh, ya, ya. Dari binéh jalan teungoh ya ju, ya anam thèe. Ha, ya, ya, inong-inong. Ya. Nya puhu lampu sampéng wie, wét uneun nyan ka biasa that. Nyan ka biasa that. Jadi, na pih aku kabuet deh. Jak u keudè, soe nyang jak u keudè, atau jak mulok keunan, na pih aku kabuet deh. Inoe i dayah meunan, i gampông pih meunan. Jadi, dudoe nyang gadoh-gadoh, nyang bak honda nyang tajam, nyang tahu jameun that. Gabuek kan, tampue kan. Nah, hana peue peureulèe pih trok keudeh. Até geugaih honda phon tantang, mak karab meuninggai. Gabuek that woe, mak karab meuninggai. Padahai nampak bak kios nyan geudang-dang. Nyan ureueng pih hana ieu dan peudong honda tajak. Itu tak kisah tatanyong. Nan eu bunoe, lôn ba honda. Hana, itanyoe rencana tapeupulang tajam, tapeuleumah bak ureueng nyan, ureueng nyan hana geu. Ha, nyan tajameun that. Geujameun baru jih lheueh bloe honda, nyan kaca pion lheueh. Nah, kaca pion lheueh. BL, plat nyan lipat. Meunyoe meuleueng gée plat lagèe nyoe, nyan peugah ureueng tuha nyoe. Ya, meunyoe meuleueng plat lagèe kana nyoe, ya, nyan peugah ureueng tuha nyoe. Baru aneuk muda sangén, ha, lipat. Ha, keunoe rot lipat. Iku sipak bor likot lheueh. Meunyoe tajak bak jalan meujeuet, nyan trok keunoe ulèe bu, ulèe. Nyan. Nyan masa muda lôn nyan. Nyan meunyoe hana lheueh iku nyan, ureueng tuha peugah. Lampu sampéng lheueh. Ya, meunyoe lagèe model peue kheun, meunyoe lagèe Honda Cup nyan, Honda ubit nyan lheueh likot. Karena keuh jeuet lheueh. Meunyoe Honda rayeuk jameun model Honda King, model Honda Pro, nyan berarti keu likot jeuet lheueh. Mangat him dah. Meunyoe tapakèk kaca pion, nyan langsung iteng lengon teuh. Honda abu keuh. Ya, meunyoe Honda meukaca pion, nyan pike Honda abu teuh. Ya, abu, Honda ureueng tuha. Baru muda nyan lheueh, ya, spion nyan lheueh, lampu sampéng lheueh. Ya, tutôp peue keu iku, tutôp abée nyan lheueh. Ya, geunepot beureuloh. Geunepot nyan, ya, cok beusoe, péh beureulah. Ya. Beusuré ujeuen. Ya. Ma uroe nyoe takalon treuk, kan mandum Honda ka meupaké kaca pion. Nyoe kan? Mandum Honda ka meukaca pion, mandum Honda ka meulampu sampéng. Arti jih model nyang ka likot nyan nyang ka kabeh. Sidroe-droe tu uroe nyoe nyang tinggai model 10 Honda dan saja. Ya, ateueh ukeue teungoh hana lé dit. Ya, meunan. Peue dak peumaté-maté droe di nyan. Ya? Enteuk ka hai lé taudép. Dan bak 10 Honda ko, péng pitan. Nyan jaweueb jeuet. Nyan? Ya. Tapi jam that ko 10 Honda, péng pitan. Nyan cocok jawaban. Ya. Hana jaweueb leuntông, ha, ilée keu udép model nyoe péng hana péng, ha. Nyan jeuet, nyoe keu udép galak, keu seuhat galak, keu tari galak, kuplueng Honda tajam-tajam. Atau kuplueng Honda hana ngieng u yue neuh. Nah. Ya, meunan. Nyan woe keu jalah cit. Ya. Teugopoh-gopoh cit. Au hasadi muslimin, atau dengki ureueng Islam. Dengki terhadap ureueng Islam. Hana galak tu ureueng laén meunikmat. Nyang galak geutanyoe nikmat bak ureueng laén nyan beugadôh, nyan dengki. Ya, nyan bèk na sagai-sagai bak geutanyoe. Bak ureueng awam han jeuet na atra nyan, peulom bak geutanyoe nyang beuet-beuet. Até hana galak teuntu macam. Ya. Galak tu, jih beusaban keu geutanyoe. Malian tu ka meufitnah lah. Igob ka imé renung. Tanyoe lom. Na putôh calon. Ya, tengok. Nah, tahu kalian. Nyan. Sang na umu 23. Ah, kan? Padahai keu peureulèe geutanyoe, Jih meusaban keu geutanyoe. Tanyoe gohlom teubiet ranup, jih putôh ranup. Ha, peugah treuk, bak tanyoe nyan lom. Meutintop jantong calon tu barô. Nyan seubalek jih. Ha, na ngon. Kana calon linto barô. Peugah bak ngon. Idroe meunyoe kutem ngon gobnyan ka dua boh siat. Ya, kalau ke hana geutanyoe lôn jameun. Keu lam bangon. Ha, meunyoe kutem ngon nyan dua boh ka siat. Hana peue-peue aku. Ha. Hana peue-peue aku modal-modal nyan. Ingon geutanyoe nyang ka itimong tunangan teungku nyan meupikiran. Malam teungoh ikheun trok meulayeue ka peugah ikah meunan kam pikiran. Ha, pulang na teungoh, kiban ma nyang meunurot kah. Ha, peue pulang dia tu. Hai, meunyoe nyan calon teubarô, na ngon hana saban. Kan? Ka pulang ranup gob. Ha. Gara-gara dengki. Ya. Nyan biasa. Ilôn nyang hana-hana sagai, hana bak peugah. Asai ka kupeugah nyan paleng kureueng, meudua lhèe droe na keujadian. Nyan dengki kheun. Tanyoe payah tameudoa. Ya, tameudoa beuneubri nikmat lé Allah keu ureueng Islam. Ureueng Islam nyang ka neubri nikmat lé Allah, beutameudoa nyan beukeukal neubri Allah. Ya, nikmat nyang ka na bak ngon lôn nyan beuteutap, beubermanfaat keudroe, beubermanfaat keu laén. Nyang meunan tameudoa gadôh dengki. Nah. Dan bèk tapeudeuh-peudeuh dengki geutanyoe bak gob. Itu peue that lé gob geutanyoe dengki. Ya, tameudoa ju nyang talawan dengki, ya. Ureueng daerah Teu'ueng. Enteuk. Kiban? Pertama meunoe nyan, watèe geutanyoe ta'azam terhadap sesuatu, nyan pike nyang kiban. Até ta'azam, até ka komit geutanyoe untuk taneuk peubuet sesuatu. Nyan fanzur akibatah. Idza azamta syai'an fanzur akibatah. Apabila kamu azam, komit, rencana kuat untuk melakukan sesuatu, maka pikir olehmu akibatnya. Nyan phôn. Kemudian watèe ka lheueh tapike akibat, jroh akibat jih. Ya. Taneuk peubuet. Nyan nyang seubeuna jih geuyue tafwid. Ya. Geuyue tafwid. Buet ka gèt bunoe, tapike buet nyan akibat jih gèt. Ya. Ka ta'azam untuk peubuet. Nyan watèe taneuk peubuet kiban, tafwid lom teuga-teuga na. Ya Allah, Teungku, meunyoe jroh akibat keu lôn, meunyoe jroh buet nyan keu lôn, ya, ditakdirkan barô lôn peubuet. Nyan tafwid geukheun. Jadi, phôn-phôn pike keupada akibat, bila ka lahé akibat jih jroh, nyan tafwid. Tafwid nyan, nah, hana meucéh teugantung, peue kheun trép masa atau panyang masa nyang meunurot buet. Yakin até teuh untuk peubuet, peubuet yuk. Jadi, bèk teugopoh-gopoh bak peubuet dan bèk teugopoh-gopoh bak hasé. Até tapeubuet nyan hana meusti beuna hasé. Dan hana meusti hasé nyan beubagah. Ya? Ya. Meusé Nabi neumeudoa beulumpuh Abu Lahab kan jeuet. Nabi Allah Abu Lahab beulumpuh. Jeuet meunan teuk meudoa lé Nabi. Nabi Allah Abu Jahal nyan beucukok karena geupoh Nabi. Kan jeuet. Tapi hana nyan. Pakon? Karena perjuangan. Perjuangan nyan na tahapan. Na tahap-tahap yang harus dilalui. Ya. Keu neupeurunoe geutanyoe umat Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi 23 thon neudakwah. 13 thon di Mekah, 10 thon di Madinah. Hasil jih leubeh le 10 thon di Madinah ketimbang dengan 13 thon di Mekah. Nah. Karena 13 thon di Mekah nyan mengatakan periode pertama. Atau ikheun periode Mekah. Untuk robah dari kejahilan yang sudah sangat mendasar, yang membumi, jahilah yang ka booming nyoe keunoe nyoe ureueng nyoe kan. Ya. Nah, hana, tidak semudah membalik telapak tangan. Ya. Nyan jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Padahai Nabi adalah manusia yang luar biasa. Yang neupeukuat lé Allah Subhanahu wa Taala dengan mukjizat-mukjizatnya. Tapi butuh watée 23 thon. Kiban cara geutanyoe tapeurunoe ureueng beujeuet lam simalam? Kiban cara nyoe tapeurunoe ureueng beujeuet lam 2 thon? Nabi 13 thon di Mekah. 10 thon di Madinah. Óh lheueh nyan neupanco patong lam Ka'bah nyang neuphok nyang mandum. Nabi pajan? Thon ke-8, nyang hana salah lôn. 8 thon sesudah Hijriah. Ya, Fathu Mekah. 13 tambah 8, 21 thon. Ya. 21 thon Nabi diangkat menjadi rasul, baru neuphok patong lam Ka'bah. Neuhancurkan. Até malam lahé Nabi reubah. Ya? Ya, reubah patong tu. Ya. Até Fathu Makkah, ya, watée Nabi nyan ka neukuasai Makkah dengan 10.000 pasukan, bahkan 12.000, asie ureueng-ureueng barô nyang trok nyan 10.000. Barô watée nyan neuphok patong. Ka kuat. Sama dengan 21 thon. 21 thon masa kerasulan baru neuphok patong. Nyan bah. Hana seureueng seungab. Ha, kon sin salabin. Ya, yang namanya perjuangan nyan kon secara sin salabin jih. Balek-balek meunoe ka. Ya, nyan meunan ka jeuet keu sunnah, ya, dari perjuangan Nabi. Jadi, watée ka ta'azam terhadap sesuatu, pikir kepada akibat, jroh atau tidak, ya, kemudian serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, meunyoe jroh akibat keu lôn, buet sibuet nyan jroh bunoe, keu geutanyoe peue jroh peue han. Ya, meunyoe jroh ya Allah, baru lôn peubuet. Meunyoe hana jroh, bék baru lôn peubuet. Yakin até untuk peubuet, nyan mungkin tanda-tanda jroh. Nyan bak buet-buet nyang hana pasti jroh. Eh? Bék meulaén tu, itu tameudoa, "Ya Allah, Teungku, meunyoe jroh lôn, lôn beuet, neubi Allah, baru lôn beuet lom, meunyoe hana jroh lôn, lôn beuet." Ha, ka keuseb meunoe. Nyan insya Allah lam teungeut untuk trok ureueng sa. Hana jroh ka beuet. Ka seb meunoe, itu kan? Nyan hana payah, hana payah, hana payah tafwid inan, buet ka pasti jroh. Nah, nyang hana pasti jroh, hana pasti brok geuyue tafwid. Nyoe peuet cit jroh. Ka. Au takabburin min ghairi maudhi'ih, atau takabur pada bukan tempatnya takabur. Ya. Teukabô kon bak teumpat. Nyan khaslatin fasidatin. Ya. Ya, takabur bukan pada tempatnya adalah bahagian daripada perkara yang merusakkan. Muphom inan pu, na teukabô pada teumpat. Terkait, nah, termasuk perkara yang merusakkan adalah takabur bukan pada tempatnya. Ya, itu biet inan pu, takabur pada tempatnya. Wa dzalika kat takabburi, nyang di dalam. Wa dzalika kat takabburi alal mutawadhi'in fa innahu madhmumun. Dan bermula demikian, takabur bukan pada tempatnya, itu seperti takabur di atas orang-orang yang merendahkan diri. Fa innahu madhmumun, maka sesungguhnya takabur itu dicelakan. Bi khilafit takabburi alal mutakabbirina, dengan sebalik takabur di atas orang-orang yang takabur. Fa innahu mahmudun, maka sesungguhnya takabur itu dipujikan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumul mutawadhi'ina fatawadha'u lahum. Wa idza ra'aitumul mutakabbirina fatakabbaru alaihim. Fa inna dzalika madzillatun lahum wa sigharun." Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu lihat, apabila kamu sekalian melihat akan orang-orang yang merendahkan diri, fatawadha'u, maka tawadhu'lah kamu, lahum, bagi mereka itu. Maka merendah dirilah kamu bagi mereka itu, orang-orang yang merendahkan diri. Wa idza ra'aitumul mutakabbirina, dan apabila kamu lihat akan orang-orang yang takabur, fatakabbaru alaihim, maka takabur olehmu di atas mereka itu. Fa inna dzalika madzillatun lahum wa sigharun. Karena sesungguhnya demikian, takabur di atas orang-orang yang takabur itu kehinaan bagi mereka itu, wa sigharun, dan kecil. Qalal Iraqi hadisun gharib. Ha, berkatalah Iraqi, Al-Iraqi, dianya hadis itu hadis yang gharib. Ya. Ya. Bang keulom na ureuëng baca as-sunnatu peue keu at-takabbur alal mutakabbir sunnatun, na ureuëng baca lom meunan kan? Ya, nyoe nyang lagée nyoe, nyoe gharib, nyang jih até-até kadang hana leupah. Gharib jauh daripada benarnya. Wal makna annat annal mutakabbira idza tawadha'ta lahu, tamada fi tihihi, wa idza takabbarta alaihi yumkinu ayyantabiha. Wal makna, nyang makna hadis. Nyan meunyoe keuneuk baca hadis, hadisnya, tapi peugah nyang hadis gharib. Dan bermula makna hadis, annal mutakabbira idza tawadha'ta lahu tamada fi tihihi. Wa idza takabbarta alaihi yumkinu ayyatanabbaha. Dan bermula makna hadis itu bahwa sungguh orang yang takabur, apabila kamu rendah diri baginya, niscaya menjadi-jadi ia, meunyoe tamada memang droe berkepanjangan. Nah, berkepanjangan ianya orang yang takabur, fi tihihi, di dalam keheranannya. Wa idza takabbarta alaih, dan apabila engkau takabur di atasnya, yumkinu ayyan intabaha yantabihu, ayyantabiha. Ya, niscaya mungkin oleh bahwa, ya, terjaga ianya orang yang takabur. Atau bagaimana? Ya, mungkin oleh bahwa sadar ianya orang yang takabur. Jadi makna hadis meunan. Meunyoe ureuëng teukabô, geutanyoe tarendahkan diri kepada ureuëng teukabô, nyan semakin menjadi-jadi jih dalam keheranan jih. Pike hayeue that droe, kudu teungku jih, merendahkan diri. Jih menjadi-jadi dalam hireuen jih, berkepanjangan, terus-terusan. Ya, tamada nyan pu, terus-terusan di dalam keheranannya. Tapi meunyoe geutanyoe tateukabô di ateueh jih, kemungkinan jih akan sadar. Nah, kemungkinan jih akan sadar daripada kesombongannya. Wa min tsamma qala Syafi'i, dan dari karena itu berkatalah Asy-Syafi'i. Ya, peue kheun lé Syafi'i, "Ma takabbara ala mutakabbirin marrataini." Ma takabbara ala mutakabbirin marrataini, tidak takabur ianya seseorang di atas orang yang takabur akan dua kali. Nah, hana teukabô sidroe-droe ureuëng di ateueh ureuëng nyang teukabô sebanyak dua kali, tidak ada. Muphom jih peue? Paléng-paléng meunyoe geutanyoe taneuk teukabô untuk ureuëng teukabô di ateueh ureuëng teukabô hanya satu kali. Dua kali tidak pernah terjadi. Pakon? Takabur yang pertama, kali yang pertama adalah untuk membuat dia itu sadar. Lheueh tateukabô, geutanyoe phon mantong teukabô sit jih. Nyan hana peue tajak teukabô lé, ateueh jih mangat sadar. Lheueh teukabô sigoe hana sadar, peue teukabô lom. Nyambung. Dalam hadis, apabila engkau sombong di atas orang yang sombong, niscaya mungkin oleh bahwa sadar ianya orang yang sombong, yang sombong. Apabila geutanyoe tapeusombong droe teuh di ateueh ureuëng nyang sombong, tapeuteukabô di ateueh ureuëng nyang teukabô, kemungkinan ureuëng nyang teukabô nyan akan sadar jih. Karena lagée nyan makna hadis, maka neupeugah lé Imam Asy-Syafi'i, tidak pernah seseorang itu takabur di atas orang yang takabur sebanyak dua kali. Hana kali kedua. Lheueh tateukabô sigoe mantong sombong sit jih. Nyan hana peue tateukabô lé. Sabab tujuan geutanyoe takabur supaya jih sadar. Ka lheueh tateukabô sigoe hana sadar ilom. Bék lé kali kedua. Ya, baik. Muphom, eh? Wa qala Az-Zahri, dan berkatalah Az-Zahri, "At-tajabburu ala abna'id dunya ausaqu aryil Islam." Ci kalon makna tali bu. Ari. Wa qala Az-Zahri, "At-tajabburu ala abna'id dunya ausaqu aryil Islam." Tali. Bermula sombong, tajabbur. Ha, saban kata kabur tadi. Bermula takabur di atas anak-anak dunia itu, ya, paling kokoh. Seukokoh-kokoh tali Islam. Seukokoh-kokoh tali Islam. Paling kuat. Nah, taloe Islam nyang paling kuat adalah tajabur. Ya, sombong di ateueh aneuëk-aneuëk donya. Nyan beutapastikan gob aneuëk donya ilée. Ya? Baru jeuet tasombong. Ya, meuhana tatoh pastikan berarti han. Beh. Nanti tasombong meunan watée. Sombong meunan watée untuk membuat orang lain sadar. Bukan untuk menyakiti. Bukan untuk menyakiti, bukan untuk merendahkan, dan bukan untuk membanggakan diri. Ya, meunyo ék meunan, peubuet meunyo ék beh. Bèk hadih na gitu. Ya, teukabô di ateueh ureuëng teukabô nyan atra neuyue Nabi. Ateueh teukabô nyan pi lagée teukabô jih. Tidak boleh. Ya? Teukabô geutanyoe di ateueh ureuëng teukabô nyan untuk membuat dia sadar. Nyan sama dengan teukabô geutanyoe nyan naseuhat. Lagée naseuhat, mangat sadar jih. Ya, bukan untuk menyakiti, ya, bukan untuk merendahkan, dan bukan untuk, ya, membanggakan diri. Wa fi ba'dil asar, at-takabburu 'alal mutakabbir sadaqatun. Bermula takabur di ateueh orang yang takabur itu sedekah. Nyan makna jih keu jih. Ya, sedekah. Pakon sedekah? Hai ngon teutakabur lé, ngon sombong geutanyoe di ateueh jih membuat jih sadar. Watée jih sadar sama dengan jih kembali kepada kebaikan. Sama dengan sebab jih adalah geutanyoe menyedekahkan kebaikan keu jih. Meupok pahala geutanyoe sedekah. Wa yu'ayyiduhu ma ruwiya an Rakbil Misri wa lahu suhbatun marfu'an. Dan diperkuat akan dianya sebahagian asar oleh barang yang diriwayatkan daripada Rakab Al-Misri. Dan sabit baginya Rakab Al-Misri itu suhbah. Cit nyoe Rakab tulisan. Ya, peue kheun baréh jih. Sabit baginya Rakab itu suhbah. Akan pun riwayatkan marfu'an, akan hadis marfu'. Ya, jadi Rakab Al-Misri, nyan gobnyan meureumpok bersahabat dengan Nabi, lahu suhbatun. Ya. Ya. Putra riwayat hadis marfu'. Putra ma nyan, tuba liman tawadha'a fi ghairi munqisatin wa zilli nafsih. Nah, tuba liman tawadha'a fi ghairi munqisatin wa zalla nafsahu fi ghairi muskinatin. Atau wa tuba liman tawadha'a fi ghairi manqasatin wa zalla nafsahu fi ghairi maskanatin. Ya, meunan. Manqasatin, wa zalla nafsahu fi ghairi maskanatin. Tuba, alangkah bahagia, liman, bagi si man yang merendah diri ianya man pada bukan kekurangan, wa zalla nafsahu, dan menghinakan akan dirinya man, fi ghairi maskanatin, pada bukan kemiskinan. Ya. Jadi, bahagia bagi orang yang rendah diri pada bukan kekurangan. Ya, bah. Lé nyan merendahkan atau menghinakan dirinya pada bukan kemiskinan. Meunyoe menghinakan diri pada kemiskinan, tidak baik. Ya, merendahkan diri pada kekurangan juga tidak baik. Jadi, nyoe, ma ruwiya an Raqibil Misri memperkuat ba'at asar bunoe, at-takabburu 'alal mutakabbir sadaqatun. Takabur di atas orang yang takabur adalah sedekah. Arti, meunyoe geutanyoe merendahkan diri, ya, bak ureuëng nyang takabur, nyan sama dengan pada kekurangan. Ya, hana gét. Nyan meu'en teuk até. Teukabô nyan ateueh jalan naseuhat keu ureuëng teukabô jih atawa kon, nyan até. Droe nyang gét teupeu. Wa dzalika bi ay yada'a nafsahu bi makanin yazri bihi wa yu'di ila tadyi'i haqqil haqqi awil khalqi. Dan bermula demikian, pada bukan kekurangan, pada bukan kemiskinan, itu dengan bahwa tidak meletakkan ia seseorang akan dirinya seseorang di tempat yadri bihi, yuzra bihi, yang dihinakan tu. Cikalon zara, zara ya. Bimakanin yuzra bihi wa yuaddi atau, ha? Ya, dengan bahwa tidak meletakkan ia seseorang akan dirinya seseorang di tempat yang dicelakan akannya seseorang dengannya tempat. Ya. Wa yuaddi, dan membawaki ianya seseorang kepada, dan membawa, wa yuaddi ila tadyi'i, dan membawaki ianya meletakkan diri kepada menyia-nyiakan hak kebenaran atau hak makhluk. Ya, nyan maksud. Tawa bunoe alangkah bahagia bagi orang yang merendahkan diri pada bukan kekurangan dan pada bukan kemiskinan. Maksud jih peue? Hana tapeuduek jiwa geutanyoe pada tempat yang dihinakan dan tidak membawaki kepada menyia-nyiakan hak al-haq dan hak khalqu. Hana menyia-nyiakan hak Allah Taala dan hak makhluk. Nyan al-haq nyan Allah. Hana menyia-nyiakan hak al-haq dan au al-khalqu, khalaq. Hana menyia-nyiakan hak Allah dan hana menyia-nyiakan hak makhluk. Meunyoe até tarendahkan diri geutanyoe jeuet keu hina jiwa teuh, atau jeuet keu sia-sia hak Allah atau hak makhluk, itu tidak boleh. Fal qasdu bit tawadhu'i khafdul jinah, khafdul janahi lil mu'minin ma'a baqa'i izzatid din. Maka bermula kasad dengan merendahkan diri, itu merendahkan sayap bagi orang-orang mukmin beserta kekal izzah agama. Ya. Beserta kekal kemegahan agama. Jadi, tawadhu' maksud jih adalah merendahkan sayap di hadapan orang mukmin atau merendahkan sayap kepada orang mukmin beserta kekal izzah agama. Agama geutanyoe hana reuloh. Ya, izzah agama, kemegahan agama mantong beuseu. Bék até tanyoe tarendahkan diri sampai hina agama, itu tak boleh. Wa min hadzal hadis yu'khadzu annar rajula idza taghayyara sadiquhu wa takabbara alaihi linahwi mansibin ay yufariqahu. Dan daripada ini hadis dipahamkan akan bahwa sungguh seorang laki-laki apabila berubahlah temannya laki-laki dan takabur ianya teman di atasnya laki-laki, linahwi mansibin, karena seumpama jabatan, akan pun dipahamkan, putra dipahamkan itu bahwa, ya, dipisah ianya laki-laki akan dianya teman. Ya, jimufarakah ianya laki-laki akan ianya teman. Jadi, muphom lam hadis nyan, dari hadis nyan, bisa tapahamkan lé bahwa apabila taulan geutanyoe ka beurubah, ya, taulan geutanyoe ka beurubah, ka teukabô jih gara-gara na jabatan. Nyan muphom bak hadis bunoe likot, nyan berarti bak geutanyoe nyan ka trok watée untuk tapisahkan pertemanan ngon jih. Ka jeuet tablok jih. Ya, kan? Ya, antara nyoe ka jeuet tablok. Nyang penting han jeuet lé tapeuteuman. Pakon jih, karena takabur jih umpama jabatan. Nah. Jadi, ya, tawadhu adalah merendahkan diri, ya, bagi orang-orang mukmin beserta kekal, ya, izzah agama, kemegahan agama. Nyan ban. Kampung, eh? Han geubi lé keu beureukan. Kon ngon nyang kana jabatan. Ngon nyang sombong karena seumpama jabatan. Nyan tu asai kana jabatan ngon dia ka hana ngon lé. Blok. Ha, ya na. Ya. Ngon nyang tagayara sadiquh. Sadik geutanyoe nyan, taulan geutanyoe ka beurubah dari beureukan. Kon lé lagée beureukan jih, peuteumanan jih ngon geutanyoe. Haba jih ngon geutanyoe ka kon lé lagée beureukan. Wa takabbara alaih, dan ka teukabôi. Karena seumpama jabatan. Ka teukabôi jih ateueh geutanyoe karena jih harta, meuteue jih ureuëng kaya. Nyan berarti ka trok watée geutanyoe untuk mufarakah. Ya. Blokir. Ya, hana lé meungon lagée beureukan. Kon beungéh. Ya. Ya. Nyan sibok, sibok ngon sombong laén. Nyoe hana jirumpok peureumeun geutanyoe jih karena sibok. Nyan hana peue. Nyoe tiep kameuri jih nyang ipeuphép geutanyoe teuh meurumpok ngon jih. Teuh meurumpok ngon jih ka ipeuphép geutanyoe. Ka Ka meuri sombong jih ngon geutanyoe. Beureukan hana sombong. Karena gohlom na jabatan ni. Sama-sama jép kupi, sama-sama meuteue pajoh gorengan ngon jih. Ya, le tanyoe bloe ngon jih pajoh, beutôi kan? Dudoe geudam ka lewat. Ya, P3K. Ka hana kira lé tanyoe, ka sombong i, meuteue sibuk hana uku. Nah, ka sombong i. Ka teukabu kan? Nyan berarti ka watée geutanyoe untuk mufarakah. Kon tameubungéh ngon jih, tapi pu hana lé tajadikan jih sebagai sahabat. Sebagai sahabat geutanyoe. Sabab meunyoe suhbah, ya, nyan seunang-seunang, susah-susah, nyan persahabatan. Seunang-seunang, susah-susah, nyan persahabatan. Seunang susah, susah seunang, nyan permusuhan. Nampak mak? Ya, seunang ureuëng nyoe, seunang ureuëng nyoe. Nyan tanda ureuëng nyoe ngon dua ke persahabatan. Susah ureuëng nyoe, susah ureuëng nyoe, nyan persahabatan dua ke. Seunang ureuëng nyoe, susah ureuëng nyoe. Ya, susah ureuëng nyoe, seunang ureuëng nyoe. Nyoe dua geuh nyan nyoe adawah, permusuhan. Musoh nyang dua geuh. Ya, permusuhan. Jadi, watée ngon geutanyoe ka teukabu ngon geutanyoe gara-gara seumpama jabatan atau gara-gara harta, nyan berarti hana layak lé jih tajadikan sebagai sadiq, sebagai taulan, sebagai sahabat geutanyoe. Biasa mantong. Halo, halo. Ha, kan? Ha, kon kong teuh meurumpok. Nah, jadi pertemanan diblokir. Ha, jép kupi, biasa. Ha, peugah haba, biasa. Arti jih pu, nyan kon lé pertemanan nyang geuyue lam agama. Nyan bah. Nah, kaedah jih, "Fa inna lil mawatin ahkaman, faf'al bimuqtadaha takun haliman." Kaedah sufi, ya. "Fa inna lil mawatin ahkaman." Maka sesungguhnya bagi tempat-tempat itu ada hukumnya masing-masing. Setiap tempat ada hukumnya masing-masing. "Faf'al bimuqtadaha." Maka lakukan dengan yang sesuai dengan tempatnya, dengan yang dikehendaki oleh tempatnya. "Takun haliman," niscaya adalah kamu itu orang yang halim. Ya. Jadi, setiap tempat nyan na hukum jih. Ya. Geutanyoe tapeubuet peue meunurot nyang ilakée lé teumpat nyan. Nyan pasti geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang halim, ureuëng nyang leumbut. Ka jeuet nyan lé, sambung-sambung. Wallahu a'lam bishawab. Nyang hadis nyan teuna teuka ngon empat teuka, walaupun hadis gharib. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم يسر لنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم، فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلحنا وإمامنا وأمراءنا بقدرتك وقوتك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.